Aduh. Selamat pagi. Toko gacha. Ayo kita mencobanya. Masih ada sisa duit. Jadi tunggu sebentar. Aku akan belinya. Selamat mencoba ambil koin. Aku sudah mengambil koinnya. Jadi mari kita masukkan di sebelah sini. Kira-kira dan ya, kenapa ini? Dan ya, kita sudah mendapatkan hadiah Pokemon. Ini prize pool pertama, jadi aku akan tarik. Sebentar. Oke. Prize pool pertama, saya tarik. Wajib kalian ambil, dan aku mendapatkan 1. Apakah aku harus mencobanya lagi?